A? Та šta s njom? Šta s njom? A? A? Šta? A šta s njom? Šta te briga? Da malo, da živka se, da te ladi malo. Da vidiš koliko, da vidiš kako je po Peter. Ja tu ti samo čuti, nemoj samo ni meni bije neke gore. Da vidiš to ima za tebe. Lele, dobra. Ko? Majka, mi sve, to ne mogu da bojiš. Samo kaže polačka. Samo, kaže sve plaće kartoni, bem gu pleme gu bem. Ja kartone kupujem nikad u 40 godina. Kakvi kartoni? A? Koji će mi kurac, ja tu kupim karton, dete moj, bem u petku da kupim karton u 40 godina, ja gu, kad go završim, ja gu turim na ramicu, na polačko, samo, kad go roknem, brate, onog, že mi se, znaš kako je, brate, ću ti go nametim, že mi se, kad dođeš kod mene gore,